Podemos ver nuestro abanico listo ahí. Chequea la velocidad. Esa es la número 3. Cualquier comentario me lo deja. Me lo deja en la otro aire que da la abanico. Ven ahí. Vamos apagando. Ahí está la 1, ahí está la 2, ahí está la 3. Porque trabaja para ambos lados. Ahí tenemos la 1. Ahorita nos lleva hasta aquí el video. Suscríbase, den like, comenten. Ahí está, se adaptó la perilla porque la trajo porque no se le dañó. Como pueden ver ahí solamente 3 alambres, 4. Entrada de la corriente, velocidad 1, entrada de corriente, velocidad 1, velocidad 2 y velocidad 3. Van solo 4 alambres a la cajita.